Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat Mersaurier hei um Team Lëtzebuerg Serie Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vum neie Pokémon Spiller maache mär mat iech zesummen e Let's Play. Wëllkomm bei Folg Nummer 14. Sou, lescht Kéier si mer jo just hei am Pokémon Fanclub erakomm. Knosp. Okay. Ah cool, elo hu mer endlech déi Knursbox. Dat war virdrunner hate mer der jo och jo krut, mee mer konnten se jo net unhuelen, well mer jo keng Box dofir haten. Ok, maja da sinn ech mol gespaant, wa mer der e puer gemaach hunn, wat fir eng Auswierkung dat dann op eis Pokémon huet. Mol eng Kéier elo hei eran. Ja, dat gesäit zwar och cool aus, déi Animatioun mam Lift erop. Ok, dankeschön, eng Muschelglocke. Da kucken eis mol wat dat ass. Äh, wou war dat? Okay, richteg praktesch. Okay. Dat Haus schéngt mer iergendzwéi 3 Etagen ze hunn a mir hu just zwou dovunner gesinn. Na, dat kennen mer och vun eisen Déieren. Okay. Okay. Dat heescht, Herzhofen ass wierklech eng frëndlech Stad. Ah. Ok, cool. Doten ass, wéi et jo grad gesot huet, d'Jubelstadt, dat eent Framensch, wat eis jo e Kaddo ginn hat. Lana, ok. Genau, Ballkapsel. Ok, dat ass och dat wat d'Pokémon Boxen. Ok, dat heescht wa mer dann elo an de Pokémon Center ginn, da steet do Lana drop. Gi mer dat mol direkt kucken. Voilà, Lana's PC. Ok, elo hu mer praktischerweis hei Knosperei Lackert, ne? Ok, ma dann gi mer och hei emol eran. Ok, maja, da maache mer elo mol eis éischt Knospe. Hm. Wat benotze mer do? Da si mer mol elo gespannt. Äh. Ja. Es brennt dann ah, wéi eemol réier méi lues, eemol réier méi séier. Ok, dat bestëmmt verbrannt sinn. Herbe Knospe. Ok, Level 17. Uh, ah komm, nach een. Mal kucken, ob mer dës Kéier e bëssen hikréien. Jetzt hu mer halt einfach déi zwee. Ähm, eemol esou eng Seetang. An d'Maronbeere. Kucke mer elo, ob mer et hikréien. Also. So. Ja. Ah, okay. Oh, dës Kéier war et souguer e bëssen éischter schlechter. Ah. Ok, ech hunn en verbrenne gelooss an, ah nee, iwwerkocht, ok. Ok, majo. Nee, loosse mer et elo mol sinn. Ech mengen, dat ass net wierklech mäint. Muss iergendzwéi Stonn och üben. Okay, da gi mer elo hei mol eran. Wow. Héiert der dat? Si hu wierklech do den Toun, also deen den Hal geholl, dee wierklech an engem, an enger Kierch ass. A Freck an och Tapis a Plättchen. Ok. Jiddefalls war et ganz interessant an der Kierch, also wow, dat mam Toun an och mam Ënnerscheed ob s de um Tapis oder op Platsche bass. Schleider, een Akafszentrum, ok. Jo, wat, wat kënne mer elo maachen? Schein Wettbewerb. Ok, mä da gi mer elo mol eng Kéier dohinner kucken. Kucke mer eis mol un, wat eis mol eng Kéier hei erwaart. Ah. Ah, eis Mamm ass och hei. Zaubersticker. Okay, danke schön. Übungswettbewerb. Okay. Okay, danke schön. Eis Mamm huet extra Wettbewerbsoutfit. Ok, dankeschön. Dann vertraue mer jo mol drop, dass dat misst schon top ausgesinn. Ok, bis méi spéit dann. Ok. Schéin Biller hänken hei un der Mauer. Solle mer eis wierklech fir eng Show umellen? Ok, dat ass alles Anfängerrang. Ok, da wat kucke mer mol eng Kéier wat eis Pokémon u sech ass. Do mer. Wou hu mer dat stoen? Hei. Ok, mag saures Essen. Da war et dat, oder wéi? Ok, ech weess elo net richteg. Ech hat geduet och bei den Attacke géif stoen ob e cool ass oder hm. Ok. Da kucke mer elo mol eng Kéier. Mir hate jo d'Knusperbox jo krut a mir hate jo eng gemaach. Ah, an et leien der, ah et sinn der puer déi mär gemaach hunn. Et sinn all Kéiers 4 Stéck déi mär gemaach hunn. Ok, d'Unzuel vun de Bären déi mär benotzen sinn och Knusper. Ok. Weichheit 18, Weichheit 19. Ok, ok. Huele mer einfach mol deen op Level 17. Ok, voilà, dann kann ech mer elo schon e bësse besser eppes drënner virstellen. Voilà, dann da wat. Ähm Ok, mir hunn elo Schéinheet erhéicht. An déi aner déi mer hunn ass just nach fir Putzegkeet, Schlauheet a Stäerkt. Jo ok, da musse mer elo just nach wëssen elo wat dat un Attacke sinn, well hei steet just Show Punkter. Dowéinster ass fir mech e bësse schwéier wat vläit hei, mä och net. Ok, ma ech géif soen probieren geet iwwer studieren oder studieren iwwer probieren. Da melle mer eis einfach mol un. Äh, nee, nee. Ähm, wat? Dat ass falschen. Ah, dat, ah wat? Ah, dat da sinn. Nee, war schon dann e richtege Wettbewerb. Oh, danke schön. Exquisiten Knosp. Ah, okay, ma dann maache mer dat och esou. Ech menge wann hien eis dat uréit. WLAN-Attacke. Ech huelen mol un, et wäert dann egal sinn, wat fir eng. Startnummer 1, Auftrag. Ok, da si mer mol eng Kéier gespaant wéi dat hei ofleeft. Eng kuerz Erklärung. Ok, Ausstrahlung an de Look vum Pokéball. Tanzen. Ok, do dranner sinn ech déck schlecht. Wéi? Ah, okay. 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 Ok, ech sinn elo grad krass iwwerfuerdert. Also dat ass net sou einfach, also dach schonn, mee voilà, dat ass schonn pas mal wou een hei muss dann oppassen a maachen. Jo natierlech, ech mengen ass besser mir probéieren et, mir üben et mol eng Kéier. Okay. Okay. Ah. Awer sou séier. An wéi? Ass elo keen éischten, zweeten oder sou gekürt ginn? Ok. Ma da probéiere eis mol mol eng Kéier un e richtege Wettbewerb drun. Wéi gesot, dat dote huet jo awer einegermoosse geklappt. Ah voilà, elo kënnt erëm dat doten. Ech géif soen, vue que dass mer eise Pampuro e bësse minimal op Schönheit, huele mer einfach Schönheitswettbewerb, obwuel Pampuro wär éischter cool oder staark. Ok, da grad gesinn wéi mer ausgesinn. Frag eis Mamm huet sech jo richteg eppes afale gelooss. Ok. Naja, da. Dann okay, mir sinn dann en Duo. Voilà. An den aneren Duo. Okay. Naja, dann mal kucken, ob mer et hikréien. Ah, voller Erfolg, okay, cool. Ah, just e bëssen. Oh. Ah, wow, mega, mir si Showstar. Top! Mir hunn den Danz zimlech gutt gemaach, d'Attack esou hallef an de Stil, ja ok. Dat heescht mir hunn Schönheitssticker ah ok dat war et. Dat heescht mir hunn elo déi éischt Kéier bei engem Turnéier, also bei engem Wettbewerb matgemaach, wou mer dann iergendeppes, e Ruban oder esou krut, nee keine Bänder. Ech huele mol un mir mussen dann héchstwahrscheinlech déi ganz, also vun Anfänger bis dann eng méi héich Klass maachen, fir dass mer de Ruban kréien. Naja, da gi mer mol eraus. Ah, schued, scho fäerdeg. Eise Partner, de Réservoir 30, Grand-Rue an der Galerie Neuberg. An jo, wéi gesot, ech hoffen dat huet Äech gefall. Falls jo, natierlech, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!